Video yathu ya lero tionesana mmene tingapangire kuti tochi yathu tikangopanga place power button kawiri iziyaka yokha ngati chonchi. Basi izikhala kuti yayaka. Nemosala nthawi tati tionesane kuti matani. Ndi chomwe mmene akuchita ndikupita ku settings. Kenako museseresa ndikupita apa pa advanced features. Kenako side key. Kenako mupanga apa pa double place pa ngati panali off pawene pakhale on. Ndikuti mupanga apa pa open up. Ndiye ikafika kuku musankha application amene mufuna kuti azisegula mukapanga place power button wanuyo kawiri. Ndiye apa patisankha tochi kuti tikapanga place kawiri izisegula ndi tochi. Zikaterotu zakhala kuti zatheka. Basitu kupanga kwake ndi kumene koko. Ndiye phone imene timagwisa ntchito mu video iyi ndi Samsung. Tiziwiseni phone yanu kuti zatheka kapena ayi nanga mugwisa ntchito phone yanji. Apo ayi tiye tingoti ngati mufuna kuti ma videos ngati amene wawa asamakuphonyeni osayiwala kupanga follow. Tiye tionanenso video yosatira. Koma ya lero ndi yamowa.